So we're moving through a subject that is just so profoundly fascinating. 私たちはまさに今非常に魅惑的な興味深いテーマの中を通っていっている途中です。There is never one single moment when I am not learning something new in this particular area of human potential. そして人間の可能性のこのエリア、分野の中で私が新しいことを学んでいない瞬間は一度もありません。So what I will be seeking to do is to share my professional global expertise in order for you to initiate and to train in advanced psychic school, in advanced metaphysics. なので今日は私のプロとしての、そしてグローバルなエキスパートとしてのこの専門分野、知識を皆さんと共有しながら皆さんのイニシエーションしていき、そして高度なサイキックスクール、高度なメタフィジックにおけるイニシエーションとトレーニングをしていきたいと思います。It is an exquisite science. It is profound sacred practice. It is exceptional spiritual journey. これは非常に素晴らしい科学であり、そして深いスピリチュアルな練習法、実践法であり、また素晴らしいスピリチュアルジャーニー、霊的な旅でもあります。And it can never be what mainstream human potential is referenced as. そしてそれはいわゆるメインストリームのヒューマンポテンシャル、人間の可能性を追求するメインストリームの方法とは全く異なるものです。And so these levels of training allow entry points into revolutionizing reality. こうしたレベルのトレーニングに入ると、現実を革新的に変えることの入り口となります。And we recalibrate toxic programs, illusions, and attachments that do not belong in an exceptional sacred field of quantum physics. そしてそれは全てを再編成していきますね。素晴らしい、量子的な、物理学という、そうした聖なる、分野にはそぐわない有害なプログラムや、幻想やとらわれ、執着を再編成していきます。I hope to share with you during the next weeks the absolute ethics of pure metaphysics training. これからの数週間にわたって皆さんとはメタフィジカルなトレーニングの純粋な倫理観についても教えていきたいと思います。And this instills within us an integrity which facilitates truth and immense accuracy when we access information for ourselves and others. こうすると非常に誠実な状態になり、そして自分や他人のために情報を取りに行くときに非常に正確な情報が取れるようになります。And my theme of the entire course is to deliver the inspiration and the intelligence in our training so that we can succeed in impeccable service. そしてこの講座全体のテーマですが、それは完全無欠な奉仕ができるようにいろいろ開発していくということですね。皆さんにいろんなインスピレーションやそして知性を届けていきたいと思います。The device inside and staying outside so you have a backdrop. Okay, so let's start. I apologize, but
we're over 40 here, and I don't want to work inside for you. It's not relevant in terms of our work. はい、すいません。外が40度でですね、そして、中に入ったらあまり良いワークになりませんので、デバイスだけ中で、そして外が見えるようにしてワークをしていきます。And for all of us during these times, we need a really solid earth connection so we can reactivate our energy systems and lock into the torsion field of the earth, which accelerates our spiritual awakening. この時期は地球としっかりとつながることが非常に大事です。そうすればエネルギー系が再編成され、また地球のトロイド場につながることができますね。これ、スピリチュアルの覚醒に非常に大事なことです。And as you all know, my work is so unique. That is the nature of what happens when we decide to up-level sacred work as a science and research it, investigate it, and truly live it as a reality. 私のワークはご存知のように非常にユニークな独自なものですが、これはレベルアップには非常に大事なことですね。スピリチュアルワークを一つのサイエンスとして見て、そして自分のために使うためには、このユニークさが大事です。Okay, so here we go. I want to make one statement before we begin, and then we're going to dive straight into protocol in terms of your foundations for advanced psychic school. はい、では始める前に一言だけ言わせてくださいね。その後すぐにアドバンスサイキックスクールに必要な土台を作るプロトコルに手順に入っていきます。I'll also send to SJ reading material, which is intrinsic to the training, so you have your third dimensional reference points. また今シンクロニシージャパンの方に皆さんに読んでいただく資料を今送っているところですね。これは3次元的にしっかり理解するためにも必要なものです。But don't make the mistake of assuming you know because you have certain entry to my teachings. でもある程度私の教えを知ってるからといって、だからって言って全部が分かってるという思うようにはしないでくださいね。それは間違いです。So in physics, energy is the quantitative property. 物理学においてはエネルギーっていうのは一つの量ですね。量的なものです。That must be transferred to a body or physical system to perform work or heal the body. そしてそのエネルギーをちゃんと肉体の中に、物質的なものの中に入れなきゃいけませんね。体を使ったり肉体を得すためには、そのエネルギーを体に入れる必要があります。Energy is a conserved quantity. なので、エネルギーは一つの、物量ということですね。And the law of conservation of energy states that energy can be. そして、質量保存の法則というものがありますね。これはエネルギーが、そこにあって、converted in form, but not created nor destroyed. そしてエネルギーは形が変わることはあっても、決してなくなることはない、破壊されることはないという、これが質量保存の法則です。Now that foundation is extremely important as we utilize a baseline, a science for reading energy, and then also reading energy through the gateways and the timelines. この土台が非常に大事ですね。つまりエネルギーは形が変わっても変わらないという、この法則、この土台が、エネルギーをリーディングしたり、そしてエネルギーを使ってゲートウェイに働きかけるときにも必要です。必要な土台です。And time is a concept and a training gateway in terms of my schools, which will be touched upon
as you advance. Time is extremely complex and an extremely complex advanced metaphysics reality. そしてまた、私のスクールでは時間が一つの概念であり、また、一つのトレーニングのようなゲートであるということも教えます。どんどんこれ皆さんが進化していったら、そういう話にもなりますが、時間は非常に、複雑なもの、そしてまたメタフィジカルな概念でもあります。And so the foundation then is also transferred in our understanding of time and time travel so that we can become fluid in our ability to read various gateways and various gateways of time. また、この時間や、タイムトラベルということを理解することも非常に大事ですね。これからいろんなゲートを読んで、また、このリアリティを、時間を読んでいく際に、これを、柔軟に理解していくことが大事です。We have other gateways that we also need to be able to read simultaneously whilst undertaking the processing in a reading. また、リーディングでいろんな情報をプロセスしながら、他のゲートも同時に読めるようにならなければいけません。So we're consistent of energy and frequencies that are diverse and information that is diverse. しかし、ここでは多種多様なエネルギーや周波数を、一貫して使っていきます。また、情報ですね、多種多様な、情報も使っていきます。And again, this science areas, indeed, my own dimensional team of advanced teachers takes us into the science of consciousness so that we can become more capable of the intelligence that is required to quantum process. This is ultimate channeling capability. また、私の周りには多次元のチーム、いろんなあと上級の先生たちの多次元なチームもありますね。こうしてみんなで協力しながら意識のサイエンスを見ていきましょう。そうすれば、クォンタムのプロセス、量子的な情報がプロセスできるようになり、これこそチャネリングなんです。And how we access the infinite, the eternal, the quantum field, so that we are consistently regenerating in terms of our health, our physical resource, our emotional and intellectual intelligence, so that we are fit for quantum process. また、常に無限性や永遠性にアクセスしながら、そうすれば、再生が可能ですね。健康を再生し、肉体的な支援を再生し、また心の知性、頭の知性をどんどん位置的にアップさせながら、このクォンタムな無限のクォンタムフィールド、無限の量子的な場にアクセスしていくわけです。And as many of you know, I will not work with singular techniques. I will not work with tools that take us into only a glimpse of information. We must train and initiate ourselves extremely well so we are powering advanced metaphysics. また、皆さんの多くが知っているように、私は決して一つの、単一的なテクニックやツールを使う人じゃありません。それでは、ほんの一瞬しか、情報も、見ることができませんからね。しっかりトレーニングしてイニシエーションしながら、より、アドバンスの、より上級の、情報源の中に入っていくようにしましょう。So your field is going to be primed in protocol that advances your own transformation and evolution
So you're primed for that kind of alignment that allows metaphysics to genuinely take place. 皆さんのエネルギー場を最高の状態へとしていきます。皆さんはそうやって変容して進化していくんですね。そうすればしっかりとメタフィジカルな状態へとつながれるような状態になります。So you would not have come across it before in less well-developed psychic or mediumistic trainings. これはあまり未開発のサイキックトレーニングやミディアムシップのトレーニングでは出会えないような、遭遇できないようなものです。And again, my track record is consistent with advanced trainings and initiations in terms of my training and career history. で、私はこれまでのキャリアで上級のトレーニングやイニシエーションを今までしっかり授けてきた、そういった実績を持っています。So, let's start. では始めましょう。Okay, I'm going to run an analysis immediately in terms of the group, and you need to start with a rigid protocol in terms of entry into your body. This is where we start. まずは皆さんのグループ全体を、このグループ全体の状態を分析していきますね。まずは自分の体にしっかり入ること。これが正しいプロトコルです。We must evaluate and analyze the gateway of consciousness that we are currently driving, manifesting our reality in. まずは自分自身を分析してしっかり把握する必要がありますね。自分がどんな意識のゲートにつながって、そこがつまり現実を作っている、現実創造がどんなゲートから、どんな意識のゲートからできているか、自分がいるそのゲートを意識する必要があります。Our own consciousness is the science, is the technology, is the science on the reality we create. 私たち自身の意識が一つのサイエンスであり、テクノロジーであり、それをもとに今の現実を作っています。And remember this, we must prepare to be solidly quantum in our nature. So we have developed the initiation pathways to activate gateways that are pure and advanced and aligned. そして、まずは非常に純粋で、そして上級の生き生きとしたゲートにつながるためには、まずは準備が必要ですね。そして、量子的な性質、コンタムな性質になる覚悟が準備が必要です。What we're looking at is the absolute perfection of your foundations. And this is where your own inner work is absolutely critical and it's hugely complex. まずはですね、あなたの土台を、あなたの基盤の部分を完璧な状態にすることが必要ですが、そのためにはインナーワークですね、内面を見つめる、内観すること。これは非常に複雑な作業です。So, where we start from in terms of our consciousness is absolutely critical and is hugely relevant in terms of not only this reality, but quantum gateways of reality. そして、意識のどこからスタートするかっていうのが非常にこれも肝心なんですね。これは今の現実においても大事なことですし、またコンタムなリアリティゲート、量子的なゲートに入る際にも土台がどこからスタートするかが大事です。Your own ego will
persuade you otherwise. However, that is not the truth. エゴは、あなたの自我はそんなこと関係ないと説得しようとするでしょうが、そうではありません。So we're going to start with the first protocol that brings in a solid alignment. まずはあなたをどっしりとした、しっかりとした、しっかりとつながった、整った状態にするための最初のプロトコルです。Okay. There can be no real initiation of metaphysics unless we move through these initiations of genuine healing. まず、本物のメタフィジックスのイニシエーションに入っていくためには、まずはヒーリングが必要ですね。本物のヒーリングのイニシエーション。And it gives us the earthing and the grounding so that we can move into ethical and genuine advanced metaphysics. そうすることでアーシング、つまり地球につながってグラウンディングできます。そこから本物の上級のメタフィジックという倫理的な状態に入っていくことができます。So again, my work isn't strategy based. It has to be exceptional internal work that unlocks these gateways are not conventional. なので、何度も言いますが、私のワークは戦略に基づいた、決まった戦略に基づいたわけじゃありません。そうではなくですね、既存ではないゲートを開くためには、解き放つためには、完璧な、そして非凡な内なるワークが、内面のワークが必要です。And we are also existing with quantum reference points, which means that empowerment and sacred protection is also critical in these quantum models and systems of processing reality. また、現実を、この、クォンタムのやり方で、量子的なやり方で現実をプロセスするためには、量子的な基準点が必要ですね。そういったものを持っていれば自分もエンパワーメントされ、また神聖な形で守られることもできます。Close your eyes. 目を閉じてください。And track down through your energy system first. そして、自分のエネルギー源の中を上から下へと、どんどん辿っていきます。And breathe. 呼吸しながら辿っていきましょう。You need a profound focus and entry into the third eye. まずは深く集中して自分の第三の目の中に入ります。Breath. The in-breath allows us to step into profound alignment. 息を吸いながら深いアライメント、深い自分とつながっている状態の中に入っていくことができます。Stillness. 静けさ。And again. もう一度。Stillness. 静けさ。And then drop down through the core of your central nervous system, through your spine. さらに降りていきます。自分の背骨、神経系の中央部を通りながら下に降りていきます。And it will reveal to you the complexity of your own journeys
your wounds, your traumas, your dreams, your victories. そうすればご自分の旅路の複雑性が見えてくるでしょう。あなたの傷やトラウマや夢や勝利。And breathe 呼吸して。as we recognize trauma of the false matrix is not metaphysics. そして偽りのマトリックスのトラウマというのは決してメタフィジクスではないこと、物質を超えたものではないことがわかるでしょう。Travel deep, travel with some precision. 深いところまで旅しながら、ある程度の正確さを持って旅していきましょう。Just slide your feet into the floor as you ease into alignment that is not present in the matrix. そして、両足を床にぐっと押し付けながら、この偽りのマトリックスとは関係ないつながりを作っていきましょう。In many respects, metaphysics returns us to a throne of power and sovereignty that is our divine right. いろんな意味でメタフィジカルなことをすると、自分の本来のパワーの中へと、玉座の中へと、自分の神聖な権利の中へと入っていくことができます。And breathe. 呼吸して。The quality of your consciousness, the quality of your frequency. あなたの意識のクオリティ、そしてあなたの周波数、波動のクオリティ。Let your arms and hands relax at the sides of you. 手や腕はリラックスさせて、そして横に下ろしてください。And it will awaken the secrets within your energy systems resource. そうすればあなたのエネルギー系の中のあなたの力の中の神聖な部分が覚醒します。Receive the first initiation. 最初のイニシエーションを受け取ってください。Which is a metaphysics or quantum initiation that initiates your kundalini. これはコンタムな量子的なイニシエーションのメタフィジクスであなたのクンダリーニを覚醒させるものです。Again, drop down through the body so you have precision all the way through the primary center or axis of your power. もう一度意識をずっと下まで、体の下まで下ろします。こうするとあなたのパワーの源、中心軸につながることができます。It will make you extremely aware of what you are and what you're not, and your sensitivity to the matrix and your weak gateways in terms of the matrix. This is your practice every single day. そうすればですね、何が自分であり、何が自分ではないかはっきり分かるようになります。また自分が偽りのマトリックスにどれだけ敏感で感じやすいか、また自分の弱いゲートはどこか、正確に分かるようになりますので、ぜひこれを毎日やってください。
So we begin to realize that healing is not an activity, or spiritual process is not an activity. そうすれば、ヒーリングは何らかの活動ではないし、スピリチュアルなプロセスも何かすること、活動ではないということがわかります。It is a quantum awareness process that facilitates acknowledgement and an evolution that is based in subtle and more potent dimensional shifts, evolutionary shifts. そうではなく、それは一つの、コンタムな意識の、量子的な意識のプロセスなんですね。またそれを認識し、そしてそれを進化させていくことで、非常に精妙で、そして強力な次元のシフト、進化が起きます。So these energy slides are reality slides which lock us and log us into data, and where we are well prepared and carefully initiated, we can quantum process the data. また、こうしてエネルギーがスライドし、現実がスライドして変わっていきます。そしてデータにログインできるんですが、しっかりと準備して、またイニシエーションを受けていれば、このデータに量子的な形でアクセスすることができます。